Baru ma hulahulanta. I do, i do na. Ima do pokok tahe nang inum. Sai mabiar iba nang inum. Dipasahat jo uda. Ai, ulala ma, molo so di huta on do hulahulanta i, Simanungkalit, husobut ma nasida ro. Waktu ima panggali. Apala tinodohon ni halak inang on ma i, na pinaksuri i. Bosing na dia i kan. Ima di sana na tong. Na pungka dison songon pangidoan tangiang. Nah, disi ma do waktu mangan siang ma i. Oh, ima tong di sana nami. Jadi songon on ma na di hulahula ni nami. Ala memang di sangkap nami ya nga adong ya nanggo angka pangkataion di hami angka na goret-goret. Alai molo tung na di roha ni raja i, ba dipangido raja i anu, molo tung na malebihi pe, ba tu pelaksanaanna ba unang sahat sinang i. Jadi hudokkon tu hatungan ingkon, molo songon i do, ba tong ma adong buabuanta tu tulang, tu tulang. Hira tulang ni ala amang ningku. Molo pe na malebihi antong nang i, ba au pe hulapisi hatangku. Jadi hudok do nian tu hatungan ingkon sahat do tong tusi. Ala memang ndang na tapatimbo-timbo memang si ulaonta on, alai ala unang gabe adong panaritaan annon di nasida ningku. Tarsongon i ma na ro huusulhon tu hatungan. Baru anu, ala, Madung be.